Hello, tui ka lo sim dingmi cu, neta na ralring thiamnak dingah himi te hi ka rak lo hlawm duh. I keimah i ka hmuh, ka ton, ka theihmi a si ruangah ka rak relmi a si. I ka mang tla a bang tuk, ka awlok tla a song tuk, cucu ziang a si ti le mi pakhat nih kha midang kha a ṭhat lonak, a siatnak, a tlin lonak a sim, a rel rero. Hei, annih cu cutin khatin an rak si dah, khatin an rak um dah ti vek pawl maw? I awlnak in an ṭhat lonak le an siatnak, an tlin lonak lawnglawng kha a sim, a rak rel. A rak rel i cutikah cumi nu cu rei lo te ah ka ti pei cu ti. I cumi a sim a rel rero lai khalah cu a kom cun ka mawk ko. Asinain neta a rong rei cun an kom awk deuhdeuh khi, an nel awk deuhdeuh, a rak sim, a rak relmi, an ṭhat lonak a rak simmi pawl thawn kha an rak kom awk tuk, an rak nel awk tuk. I cucu cumi nu cu cumi pawl i maw an thinlung, a thinlung hi an kai tuk, duh tawk in khi an ti thei tuk. Hitin an ti. I khavek minung kha na theih pang a si le an hnenah thusia, thuṭha zianghman va sim in va rel hlah. I keimah nih ka hmuh, ka theih rori mi si, ka mang hi a bang tuk. I cule neta le cu an hnenah tla khi thu a va sim rero cu ka thei. Thu a va sim rero cule a hlanah cu an siatnak lawnglawng a rak sim rero ko nain neta ahcun i thuhla pawl ka ti pei cu khi kan mai thuhla ti vek tla kha an hnenah khi a va sim, a va rel. Ka mang hi a bang tuk, an ṭhat lonak le an siatnak le a rak sim, a rak rel rero fawn. Atu ah le amah nu kha anmah a sim a relmi pawl i a thinlung hi an neh dan hi cu a mak i a mak, an thu kaa khat te ah hi a tawk si mai. I khavek minung kha nan hmu in nan thei dah maw? Keimah in ka hmuh, ka theihmi rori an si. I khavek minung pawl in na hnenah thu an lo sim, an lo ruah pang a si le, i a thusia thuṭha tla zianghman va rel hlah, va sim hlah. Ṭih an nung tuk, ṭih an nung tuk. Thusia thuṭha an hnenah nan sim lo ding, ralring a ṭha. Nangmah kha neta a lo sim, anmah pawl hnenah kha a lo kom cu a lo komh thotho ding nain i na ṭhat lonak le na siatnak thu pawl kha anmah hnenah a lo sim rero thotho ding. Curuangah khavek minung pawl kha ṭha tein va ralring aw. I cule phone biak hmang tukmi minung pawl khi tu le tu mi phone biak a ṭul lomi tla khi biak awk rero maw? Cule phone an biak tikah khan mi thu lawnglawng an rel. I BBC vek ah an cang ka ti pei cu, mi thu lawnglawng an rel i annih teh cutin khatin ti vek thu lawnglawng kha an rel i khavek minung pawl tla kha an hnenah thusia, thuṭha nan sim bak lo ding. I nan thuhla pawl kha an lo sim, an lo thanh rero ding. Thu na simmi kha ai cutin a rak sim, khatin a sim, hitia te na simmi kha hitia pin khatin a sim ding. Curuangah va ralring aw, khavek minung pawl hnenah thusia, thuṭha na sim lo ding. Thu an lo sim, an lo ruah khal a si le, aw, a si maw, cutin khatin a si, si ngai, si ngai tin kha va ti men aw, va liamter men aw. I khami kha neta ralring tengteng aw timi te kha keimah ka hmuh, ka theihmi, ka tonmi i ka rak lo hlawm duh si cu. I ngaitu nan zate parah ka lungawi.